Mir vun Eurosolar schwätze vill iwwer Photovoltaik. A Photovoltaikpannoen, si si geschwënn bal all over the place. An dat ass och gutt esou, well si, oder besser d'Solarzellen, maache bëlleg, polyvalent Energie. E Photovoltaikpanneau ass näischt aneschters ewéi Solarzellen, déi matenee verbonne sinn. Wéi fonctionnéiert esou eng Solarzell? De Prinzip dohanner ass grad esou einfach wéi d'Technik an ass och scho ganz laang bekannt. Am Joer 1839 huet de franséische Physiker Alexandre Edmond Becquerel de sougenannte photoelektreschen Effet entdeckt a soumat d'Grondlage vun der Photovoltaik. Hie war deemools 19 Joer al an et war Zoufall. Hien huet bësse ronderëm experimentéiert mat Zellen, Anode, Kathoden an huet de Stroum gemooss. Hien huet festgestallt, dass de Stroum méi staark gefloss ass, wann hie seng Installatioun mat Liicht bestraalt huet. Physikalesch konnt hie sech dësen Effekt awer net erklären. Dësen huet méi spéit den Albert Einstein am Joer 1921 erkläert mat senger Liichtquantentheorie, wou hie souguer den Nobelpräis an der Physik kritt huet. D'Anod, de Pluspol, an d'Kathod, de Minuspol, déi suergen dofir, dass et zu Beweegung an der Solarzell kënnt, well Plus a Minus sech unzéien. D'Solarzelle fonctionnéiert op eng relativ einfach Manéier, Wann d'Sonneliicht d'Solarzellen trëfft, kënnt et zu enger Interaktioun tëschent der Luucht, déi erakënnt, an dem dotéierten Halbleiter. Dotéiert heescht op där enger Säit negativ an op där aner Säit positiv gelueden. Bei de Photovoltaikpanneaue vun haut ass dat de Silizium. Bei dem alleréischte Solarpanneau, dee jee op engem Daach installéiert gouf, dat war 1883 zu New York vum Charles Fritts, war et Selenium. An den 1950er Jore gouf op Silizium ëmgewiesselt, well dat besser funktionéiert. Duerch d'Beweegung vun den Elektronen entsteet Stroum, also elektresch Energie. Déi gëtt duerch Metallkontakten op béid Säite vun der Zell oftransportéiert, duerch Leitungen, duerch de Stroumreseau, iwwer de Stroumkabel gëtt en dohinner bruecht, wou e gebraucht gëtt. Méi schwéier ass et net.